Meuyum geutanyoe meunyo ék tapeulaku, tapeugöt agama, tajaga agama. Tapi meunyo ngon keuhadiran geutanyoe meuilanya agama, leubeh parah geutanyoe ngon meuruwa bunoe tapeugah. Sultan Awaluddin nyoe dalam sejarah gobnyan, dalam gambaran cerita kerajaan jameun, dan nyan tertulis dengan resmi, beliau itu walaupun tak sama, tapi orang Aceh memberi gelar kepada beliau adalah Sultan Awaluddin, mendapat kepercayaan nama daripada masyarakat dan bahkan orang-orang yang kenal dengan beliau bagaikan Umar bin Khattabnya pada masa dahulu. Jadi, teugeungieng kehidupan gobnyan, gobnyan kon Umar bin Khattab. Tapi lagée Umar bin Khattab rot buet, rot keulakuan. Umar bin Khattab raja, khalifah, beliau hampir sama. Geuteubiet dari kerajaan, ho neujak saweue gampông. Neujak deungon guda, watée geuwoe treuk ngon tapak. Geujak ngon pakaian kerajaan, watée geuwoe treuk ka ngon ija krông. Tanyong lé ureuëng, ho ka guda? Bunoe na ureuëng pinjam, na ureuëng tuha geuneuk jak saweue aneuëk geuh, han ék geujak ngon tapak. Lôn kalon gobnyan geujak ngon tapak, ka lôn jok keu gobnyan. Aléh pih ka na talông. Saidina Umar juga lagée nyan, watée geuteubiet nyan dari rumoh, watée geuwoe treuk ka ngon tapak. Karena hidup untuk orang lain, bukan untuk diri sendiri. Karena lôn peugah sabe, watée beuet bab sosial, meutuléh bab batée jeurat gobnyan. "Man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Nyan doktrin. Ayat Al-Quran, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Wal akhiratu khairu wa abqa." Lam Quran. Ureuëng malém nyan. Lheueh raja além lom. Hana treb geureumpok pimpin kerajaan. Aléh 2 thon sekian, dudoe meuninggai. Hai ka trok ajai. Bak batée jeurat meupeuet. Yang menjadi pertanyaan, soe peuet batée nyan? Na nyang peugah geupeuet keudroe geuh, gobnyan ahli ukir. Gobnyan sidroe raja, tetapi gobnyan bisa kerajinan tangan. Na nyang peugah kon geupeuet keudroe geuh. Geupeusan batée nyan dari negeri Syria. Catatan nyang perlu dipahat, keunan geugak tuléh. Nyan keuh "Man aradad dunya fahuwa asir" hingga deungon habéh, nyan catatan nyan geujok bak tukang pahat, geukirém keunoe, geupasoe batée jeurat nyan dalam mari istana. Ilikot geupeuduek. Nyoe meuseu teukeudi kurusi gobnyan duek dalam istana, ilikot gobnyan, nyang keu batée jeurat keudua nyoe. Meunyo na ureuëng Batak geutanyong, nyoe batée nyoe keu kah peue keu lôn? Meukhab sangap ureuëng. Geunaseuhat ureuëng ngon batée jeurat. Geupeugah, nyoe keuh nyoe nyang lôn peugah bak ureuëng droen. Watée gobnyan ka neuwoe bak Allah neubri wasiat, barô geupeuleumah catatan nyan. Wahai anakku, wahai masyarakat, rakyatku, siapa saja yang mencari dunia, hidupmu tidak akan pernah bebas adanya. Hidupmu bagaikan dalam penjara. Tetapi manusia yang mengejar akhirat, siapa saja yang hidup di dunia tapi untuk akhirat, ketahuilah kamu itu setiap saat bagaikan seorang raja. Nyoe tanyoe bék tapeulamiet-lamiet droe teuh. Ureuëng merdeka geutanyoe. Tanyoe meuiman, tanyoe Islam. Bék diperbudak geutanyoe oleh kehidupan dunia yang hana tujuan. Maka mari bersatu untuk tadukung yang namanya kebaikan. Nyang tanyoe peubuet nyoe teungku na sandaran di nyoe, bék pike nyoe keu galak-galak. Peue mita-mita nan. Man nan geutanyoe nyang na huköm malaikat ka lagée li. Keupeue nan inoe donya? GKU punya sandaran, ada moto dan semboyan, dan berdasarkan daripada Al-Quran. Bék jak peugah tanyoe tak meulat ayat nyoe, tak lat ayat jih. Meunyo hana geuyue lam Quran, hana tapeubuet pih tanyoe meutateupeue tan. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fazalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahudduna 'ala ta'amil miskin. Kalla bal la tukrimunal yatim wa la tuhidduna 'ala ta'amil miskin. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqah aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima." Meunyoe tabaca jai that lom dalam Al-Quran. Sampai Allah Taala neupeugah, "Ya Muhammad, qul li ibadiyalladzina amanu yuqimuna shalah wa yunfiqu ala ma razaqnakum sirran wa alaniyah." Na seudeukah neutanyong lé Rasulullah, nyan ka neuyue meuseudeukah, neuyue meuinfak awak nyoe, ya Allah. Kiban cara ijok, teuseurah galak-galak jih. Nyang peunteng beuitem jok neupeugah lé Allah. Sirran wa alaniyah. Mereka bersedekah secara sembunyi boleh, wa alaniyah, ipeugét pengumuman juga boleh. Tanyoe han tabi seudeukah bak ureuëng nyang hana ipoto. Poto? Nyang bèk cok pulang di talo. Berarti meunyoe cok pulang di talo nyan kon seudeukah, titipan. Dijaga siat, gaji pat, hom. Na sandaran teuh. Dan dengan pergerakan geutanyoe nyoe selama persatuan dan kesatuan nyoe terbina, alhamdulillah cit. Peue alhamdulillah? Ramé aneuk miet dayah nyang terbantu walaupun sedikit bak geutanyoe, tapi cukup banyak bak awaknyan. Uroe Hul Mudi na terkirém, meuseu teukeudi malam pengajian inoe, 1 juta nyan keu dapur umum uroe Hul Mudi. Kadang-kadang bak Abi Yah Meureudu juga na aneuk miet nyang membutuhkan, na nyang tajok bak Abi, bak Tubul Kaini, na nyang tajok bak droe Gaju Maula, keu geupuwoe keu aneuk miet nyoe. Perjuangan nyang tanyoe peubuet memang tidak terasa, tetapi sedekahnya sudah luar biasa. Ngeri até tadeungoe péng 250 juta, tanyoe hantom tangieng péng meucak nyan 250 juta, tapi nyang ka tapeuhabéh dub nan. Bayangkan, kalau seandainya kompak ureuëng Aceh mantong, bèk lé tapeugah ureuëng laén, ureuëng laén na cara laén kadang. Meunyoe sabe-sabe Aceh teukompak bandum, ilôn karab sabe-sabe kupeugah ata nyoe dan han bosan ku. Karena ka lheueh lôn ngieng na, bacut-bacut meumet-met. Ureuëng Aceh nyoe watée tapakat peuleumah nyang beutôi, bék tapeungeut-peungeut geuh, gobnyan akan selalu hadir, walaupun dirinya tak punya, tetapi akan berusaha membantu orang lain. Pakat meuseudeukah sabe tapeugah, kon keu lôn. Ilôn kupakat meuseudeukah bak ureuëng droen keu pribadi lôn, sah, tapi hana tapakat. Pakon tajak pakat meuseudeukah nyan? Allah Taala nyang peugah, "Hana kuboh yum lôn awak kah kajak duek bak saboh teumpat meuribée keu meusapat." Najwahum, geutat le peue ka peugah, geupeugah lé Allah. Sabab lidah keuh mantong udeb. Nyang meuyum bak lôn neupeugah lé Allah, "Illa man amara bisadaqah." Setelah kita bertemu, membicarakan sesuatu yang ingin kita bicarakan, bermusyawarat bersama, tetapi musyawarat yang baik adalah menggalang donasi untuk kepentingan agama. Illa man amara bisadaqah. Lam kawan geutanyoe na ureuëng jak hue céléng, jak lakée péng ubé-bé tatimbi. Nyan nyang gét. Au islahin, au ma'rufin. Tameuduek-duek tapeugah-peugah ata gét. Tapeugah agama. Nyang i dalam nyan, tanyoe taamalkan. Keupeue tapeugét beuet nyoe? Bék peugah-peugah droe tok umat Nabi Muhammad. Tanyoe ureuëng nyang paleng gét di ateueh cipta, di ateueh rhueng donya. Ka beutôi umat Nabi Muhammad gét. Tapi nilai keubaikan bak geutanyoe ka na, meunyo hana, summa radadnahu ila asfala safilin. Harga geutanyoe leubeh reundah daripada harga binatang, geupeugah lé Allah. Meuyum ureuëng meunyo ék tapeulaku agama. Meuyum geutanyoe meunyo ék tapeulaku, tapeugét agama, tajaga agama. Tapi meunyo ngon keuhadiran geutanyoe meuilanya agama, leubeh parah geutanyoe ngon meuruwa bunoe tapeugah. Peue arti geutanyoe udeb lam donya nyoe? Jak reuloh-reuloh agama Allah. Hana payah rôh geutanyoe, kali reuloh lé Fir'aun meureuji. Hana reuloh cit. Nyang keujeuet keilmuan, keusanadan, keutulusan ureuëng-ureuëng awai beudakwah, nyan hasil nyan sabe leungkap. Teurasa bak geutanyoe hingga deungon uroe nyoe. Uroe nyoe ka tatem jok bacut-bacut sapo. Nyang peureulée geutanyoe teukankan bak jiwa, seumoga kita makin hari makin ikhlas membantu antar sesama. Au islahin bainan nas, tameuduek-duek geutanyoe, tapeugét rum, tapeugét nyoe, tapeugét jék, taduek bak saboh teumpat untuk tapeudamé ureuëng mupake, bék imeudawa sabe-sabe Islam. Lôn kumupake ngon droen, droen mupake ngon lôn. Meunang droen talo lôn, lôn nyoe soe? Ureuëng Islam. Droen soe? Ureuëng Islam. Pat iduek keumeunangan droen, óh watèe nyang talo ureueng Islam. Meunang lôn, talo droeneuh. Pat kupreman droe keu ilôn kareuna ka meunang, lôn ureueng Islam, kupoh ureueng Islam. Nyang talo Islam cit, di mana nilai kemenangan itu? Coba jawab. Tameudawa sabe-sabe Islam nyang reuloh agama, Teungku. Nilai agama nyang rusak. Makanya nyoe lôn jaweueb. Pakon lôn jaweueb nyoe zaman media, semuanya pertanyaan kebanyakan hadir daripada media. Ramé cit ureueng nyang geu-WA lah nomor hana lôn turi. Ha, karena nomor geurumpok bak ureueng laén. Adakala geukirém peusan messenger ataupun lain sebagainya. Geupeugah, "Abiya, nyan droeneuh sang ka brat that lalée neuh bak TikTok nyan." Nyoe malam nyoe kujaweueb. Lôn na watée keu uroe nyoe kan uroe nyang keu-20 lôn keu-TikTok. Na watée lôn 10 uroe treuk. Lheueh 10 uroe nyan hon jak, Abiya, TikTok nyan insya Allah Taala ka kubaca innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Berarti lôn kembalikan kepada asalnya, ka lagée biasa. Kalau seandainya hana peureulée hadir. Nyan rum nyan peubuet taduek inan. Kita ingin membicarakan perdamaian dan ingin menampakkan kekuatan agama. Lôn mulai phon, hana payah tapeugah, cit até inoe. Lôn duek ngon ureueng nyoe, hai barokon TikTok nyan na, untuk peue sagai lheueh nyan ilôn. Hana kutu'oh pih, bang meunan keudeh, bah that teubi na meuji pih na geuphom. Ipeuduek ya ji pih tagob peugöt lom. Peuduek-peuduek sagai nan, na ureueng teumanyong ngon tateupat jaweueb dah. Karena na ureueng nyoe sidroe dua, Abiya nyoe ka payah neuduek siat. Sabab droe na neumedia, lôn tem teuh. Alhamdulillah ada hasil yang nampak di sinan, di likot tanyoe hana tatu'oh. Putra hasil, uroe nyoe na meuhi, geupeugah lé ureueng nyoe pih, na meuhi lagak tangen. Ha, hana lah parah-parah that, ureueng caci maki dan lain sebagainya. Saudara geutanyoe mandum bèk tasaling menyalahkan, nyan ibeudôh ureueng kheun geutanyoe, tabeudôh geutanyoe takheun keu ureueng nyan. Nyan Teungku kon geutanyoe, nyan ureueng nyan imeukheun-kheun lagée meunan ka ikheun, karena dia itu sedang dikuasai oleh kesalahan. Ha, bèk tapeuikot geutanyoe, taiem geutanyoe. Sebaik-baik, sekurang-kurang engkau memberi kebaikan kepada orang yang menjahatimu, jangan kamu balas kesakitan, jangan kamu balas dengan makian, tapi diam itu sudah lebih baik daripada engkau membalaskan.